Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ziko mokwambiri takulandirani bwana, takulandirani bwana president kuno kunchezi ndi manja awiri. Ziko mokwambiri takulandirani bwana president kuno kunchezi ndi manja awiri. Ziko mokwambiri. So inu madamu first lady to the Republic of Malawi amene mukupita pasija pa State House masabata awiri akubwerawa. Komanso ulemu wa mlangizi wankulu kwa bwana ku office kwa president Honorable Iksoma, komanso director of operation bwana Msusa amene tili nanunso pompano landirani ulemu wanu, a regional governor atu Honorable Rashid Piri landirani ulemu wanu, a director Mai Emile, a district governor atu Action Chinyonga landirani ulemu wanu, komanso ma constituency governors ndi anthu ena wose magogo atu landirani ulemu wanu. Bwana president mosataya nthawi mundilole ndi apempe a village headman amene atiyankhulire amachuku afike kusanja kuno. A village headman amachuku atilandire. Ziko mokwambiri. Zikomo kwambiri chifukwa cha nthawi ine sindiajera bwanawa chifukwa msonkhano si wanga, kuti ine ndilimbane nkupereka maulemu, koma imvani nonse oyenera kulandira ulemu ku chipani, magulupu, mafumu nonse amene muli pano mwapadera ulemu bwana wathu mulandire pamodzi ndi mayi akunyumba kwanu. Ine ndayimirira kuti ndilankhule magawo awiri. Gawo loyamba kuno kumchezi pamaike ground mudzi mwa mfumu amkwachukwa ndi kulankhula m'malo mwawo kulandira msonkhano kuti inu bwana Dr. Dalitso Kabambe pano pamaike ground mwalandiridwa. Chifukwa cha chimenechi kalani womasuka. Gawo lachiwiri kumchezi pamaite ground mudzi mwa mfumu amkwachukwa dera la gulupu village headman Nzoti amenewo ndikulankhula m'malo mwawo a gulupu a Nzoti. Iwowo anena monenetsa kuti popeza ndi mmene tilili m'masiku ano a misonkhano yokopa anthu, kunayenera msonkhano uchitike mdera lawo lino, ndipo agulupu a Nzoti pamodzi ndi mafumu awo onse mdera lawo lino akulandirani bwana Dalitso Kabambe kuti mukhale womasuka. Anthu amene abwera panowa abwera kufuna kuti amve fundo zanu zachitukuko, kuti akamakalowa mkabokotsi kovotera kaja azikalowa atapanga chiganizo kuchokera mfundo zimene iwo amva. Tere ineyo nisakudyereni nthawi bwana Dalitso Kabambe, anthu awo apirira fika 11 koloko pano.
Mulungu akudalitseni. Mmanja machifumu, mmanja machifumu. Siko kwambiri bwana president. Timafunsana mafunso pamene mukumbukireti pali zonse nefunso loyamba mnafunsa kuti akunyumba kwa Dr. Dalitso Kabambe dzina lawo ndani? Tinafunsa funso kuti akunyumba kwa president amene akupita ku State House dzina lawo ndani? Mai Bridget Kabambe mwaona mwakondwera. Ndelo mnafunsa funso lina kuti kodi president amene akukalowa ku State House pa 16 September pano dzina lake ndani? Nde mwaona pali mphepo apa. Mnafunsanso kuti kodi Achakwera achoke asachoke? Bwana bine ndimangofunsa anthuwa akuti atopa ndi ulamuliro wa Achakwera. Achakwera achoke asachoke? Mundilole bwana president kuti ndipereke mwayi pakhudze mkuyabwe angu aya abwanji awa ahambe kuti ndinayi pompano khudze nthawi yako. Chifukwa cha nthawi bwana president ulemwanu komanso first lady DC governor ulemwanu bwana wanga meneko alichono governor komanso mphunzitsi pandale bwana Oma ulemwanu. Bwana anthu yawa mmene mukaoneramu nkhani yake ndikutopa. Timadzifunsa kuti kodi ife tidala kwanji chimo limeida pangala likulu kwambiri mwina kwavotera Achakwera akhale pa mpando. Chifukwa tinavotera zimene tikuziona zimene timemvekeza iyani. Tikubala chimanga tikugula manoba 70,000. Ndi kumanena kuti kodi manoba ngati kugula 70,000 ikafika nthawi ya njala sitifa. Timalafereleza alafika kale pa 159,000. Nanga kula ikagwa koma ifeni kwa litokula ferelezayo. Ndani chifanya ya bwana antawana bwela kubwela ukamafuna tuone kobe yanu. Unaka maka jonga akatoni Dalitso Kabambe litamuona. Chifukama ya mausidwa ndipo akudziwa kulida kunali bank reserve governor. Situ kuti zitsenda bwina Malawi muno maboma abilawa munthu ake munali nuyo. Ndichifana bwela ya bwana kuti aone iliyo bwana akoneni. Munthu bwana akamakhala pende kupendeku amakhala kuti wavala bantu onyuwani. Mundilole mpulumutsi Dalitso ochokera kumwamba Dr. Dalitso Kabambe kuti atiyankhule pamalo pano. Your Excellency sir.
makolo mafumu ati muli pano ulemu wanu makolo watu. Nipereke ulemu kwa atsogoleri onse ampingo muli pano ulemu wanu. Nipereke ulemu kwa advisor anga ulemu wanu. Honorable Msusa muli pano, members onse a Central Committee muli pano ulemu wanu. Nipereke ulemu kwa waukulu kwa regional governor anga komanso onse aku region ulemu wanu. A district governor komanso tonse aku district ulemu wanu. A constituency governor ndi makomiti ena onse ulemu wanu nonse. Ndisanambe kulankhula ndili ndi olemekezeka Achavura amene akuyima ngati MP ku Chiwamba constituency. Perekani moni. Zikomo kwambiri. UTM Sokola tu Lowala Yapika. Zikomo kwambiri. Zikomo olemekezeka President ulemu waperekedwa kale m'malo mwake. Zikomo. Ineyo ndine Queen Falesta Vula amene ndikuyimira kuno Chiwamba constituency. Ine ndine mwana wanu wakonkuno pakafulapo babasa besa kumusiku sine kuti wantauni nagochaka uko nkumasala kunamiza ni kunoko. Ndine mwana wanu azikwakose achakundidziwa. Ndeine ndabwera kuno kuti ndiyimire uMP chifukwa ndabwerera kuno manifesto anga ndikuti timange maskulu abwino. Kunoko kulibe skulu kuno. Ndauza kale bwanawa anuza kuti funani malo akangokusankha tigula malo timaka sukulu. Komanso akunena kuti chipatala kuno kulibe. Ndinaendadi ndinaona kuti chipatala kulibe, chipatala 25 uko. Ndinafusa mafumu ndingatani akuti ifeyo tikufuna malo a chipatala. Ndendauzaso mafumu ndikuzandiso inuyo kungo ndisankha ineyo malo ndigula omakapo chipatala. Chachiwiri ndikunena kuti umphawi tatoma nawo Malawi muno. Komanso MP amene munali nawo kuno akhala zaka 5 akupangirani chani? Uko ndinatumiza magalimoto kuti apite akatenge anthu koma apeza kuti njira yoti adutse kulibeko. Ndeine chachitatu ndidzapangitsa misewu kunoko. Zimenezo zam'mapepala kale tapanga kale zimenezo. Kungo ndikama mpando nthawi yomweyo ineyo mwandipatsa mpando ndikuyambapo chitukuko. Agriculture chawa chani china chilichonse chifukwa a president zonse anazipanga kale. Ineyo mwana wawo sindingatsalire. Zikomo kwambiri. Chezi kuchiwamba constituency. Ine ndine councilor Dave Fraser ndikuyimira ku Nalikule wadi. Ife ku Nalikule wadi ndipo othedwa zero pa zimene zikuchitika kuno. Koma poti mabwera inuyo tikhumira kuti mulipulumutsa kuno. Tili mavuto ochuluka kwambiri kuno kuchiwamba anthu amamwa madzi ndi nkhumba. Ndikukhulupira kuti madzi mulipatsa kumadera ako kuti zinthu ziyende. Koma kupata msonkhano osiwanga ngwanu bwana ife timati mpereka moni. Zikomo kwambiri bwana. Ndikuthokozeni kwambiri nonse chifukwa chobwera mwaunyinji motere. Olemekezeka Msusa mayenera tilankhule
ndavapempha chifukwa cha nthawi angondilola ine ndilankhule. Regional Governor maina alankhule ndawapemphanso angondilola ine ndilankhule chifukwa cha nthawi. Tidafika malo oyamba tinapeza kunali maliro, timayenera kukhala nawo pa maliro ndetachedwa chifukwa timakhala nawo pa maliro. Koma tikuthokozeni kwambiri chifukwa mwatidikira. Zikomo kwambiri, zikomo kwambiri, zikomo kwambiri. Sinditenga nthawi yayitali kulankhula, ndilankhula mwina kwa 10 or 15 minutes. Mundidikirira kuti ndimalize kulankhula eti? Mudikirira nonse? Ndikunyadireni kwambiri. Bambo anga adachokera ku Nchewu. Zaka zambiri zapitazo ali mnyamata wa Chisodzera. Mai anga adachokera ku Tyolo. Zaka zambiri zapitazo ali namwali wosakwatiwa. Bambo anga ndi mai anga adapezana kuno ku Lilongwe kupanga banja. Ine ndine chipatso cha banjalo. Muntu akabadwira ku Malawi ndi wakuti iyeyo. Muntu akabadwira ku Zambia ndi wakuti iyeyo. Muntu akabadwira ku Lilongwe ndi wakuti aseno pachani, aseno pachani. Agogo nseu chakutsogoloko anandipatsa ploti. Aseno pachani. Ine ndi wakuti ine, wakuti ine. Inuyo ndine ndi munthu ndi mchemwali wake ndi mchimwene wake. Chotero ndakondwa kwambiri ndili pakati pa abale anga kuno. Mu 2020 Chakwera akupanga kampeni ankati tizidya katatu. Ndani wadya katatu dzulo? Mu 2020 Chakwera akupanga kampeni amanena kuti amatainu mudzapeza ntchito 1 million jobs. Wapeza ntchito apa ndani wa Chinyamata? Mu 2020 Chakwera akupanga kampeni amati zinthu zidzatsika mtengo. Fetereza zakhala 4,000 nkanthu kache. Zinthu zinatsika mtengo. Fetereza anali 4,000 kwacha. Mu 2020 Chakwera akupanga kampeni akanena kuti anthu a bizinesi mudzapeza ngongole za nifi. Alipo andira ngongole za nifi apa? Alipo andira ngongole za nifi apa? Abusa anji abodza. Mbusa wanji wabodza, mbusa wanji wabodza. Abusa manena bodza. Ameno ndi abusa ona. Abusa ona. Zinthu zakwera mtengo ndi zona ndikatchula chinthu mtemune kuti chakwera. Chimene chakwera mtengo ndikatchula chimune kuti chakwera. Muopa, muchita mantha, mukula, ndiyambe, muziyankha kuti chani? Chimanga, chakudya, chovala, chokwera, chilichonse chakwera ndi ndani? Achakwera mmene amatenga boma mu 2020. Mmene amatenga boma Chakwera mu 2020. Thumba la Fetereza linali 18,000 kwacha. Lero thumba la Fetereza lapika 158,000 kwacha. Anthu akukanika kugula Fetereza. Akukanika kugula Fetereza. Zotsatira zake chimanga sichikuthekanso iyayi. Tikapatsanso mpando wa Chakwera Fetereza afika 500,000 kwacha. Agule ndani Fetereza. Achakwera satipa Chakwera mu 2020 mbe
Chimanga inali 16,000 kwacha, pano yafika 138,000 kwacha. Tikapa saso mpando achakwera, mbewu ya Chimanga ifika 300,000 kwacha. Agule ndani achakwera Satipa Petreza akafika 500,000 kwacha, mbewu ya Chimanga 300,000 kwacha. Tikwanitsa kugula tija ifeyo mu 2020 tumba la Chimanga la 50 kgs linali 6,000 kwacha. Pakatipa tumba la Chimanga lafika 100,000 kwacha. Pakatipa ambiri aife tikukanika kugula Chimanga madzulo ngati ano tikumakangodziyedzeka mukupogona osadya iyayi ngati betimayedzekera njinga. Achakwera Satipa tumba la Chimanga lija tikapa saso mpando achakwera lifika 900,000 kwacha. Alipo agule Chimanga, alipo agule ufa, andu sazimangirira, andu sazipa. Achakwera Atipa achakwera tikavote mwanzeru. Lero chilichonse mwadzina lawo chakwera, kaya ndi sopo watani. Lero tikumangosamba ngati ubatizo opanda sopo. Lero kaya ndi shuga watani, kaya ndi tiyo watani, bredi watani. Tangomusiya bredi kuti siti kumwaso tiyo bredi ni nkaka iya. Achakwera tana achakwera Atipa achakwera. Tikavote mwanzeru pa 16 September, tikavote mwanzeru. Achinyamata ambiri adalonjezerwa ntchito. Alipo pa ntchito lero? Anyamata ena amandiuza akuti asungwa nawo kongola kumaona, koma sangapa amuli anainu akakadyetsa chani chifukwa sali pa ntchito. Anyamata wasamwateniki sazipa. Achakwera Atipa tisamale tikavote mwanzeru pa 16 September, tikavote mwanzeru. Tikavoteranso achakwera Petereza siligulanso, mbewu siligulanso. Achinyamata ntchito sakhala nazo monga mwadzina lawo zinthu zikhala zikupitirira kukwera. Tikavote mwanzeru, tikavote mosamalitsa, chifukwa tikapanda kuvota mwanzeru azibale athu kukupitaku azipha, azibale athu kupitaku azunzika. Tikavote mwanzeru osati ndanzerewera iyayi. Ulendo uno tikavote mwanzeru. Ndiye tonse lero tikhale aphunzitsa achakwera mmene agwirira ntchito pa zaka 5 izi. Ndifuna tachonge achakwera malikisawo 10 kwa 10. Kodi mmene agwiriramo achakwera tapatse 10 kwa 10, tapatse 8 kwa 10, tapatse 5 kwa 10, tapatse 2 kwa 10, tapatse jana achakwera, tapatse jana achakwera. Inu mukapotera mndu wa 0 kwa 10, mukapotera mndu wa 0 kwa 10. Nkomwe kwathu timati 0 timati ndanda zira linali 50 kwacha mu 2020. Pano zira wafika chani pano? Inu munthu watu wakanika kusunga mtengo wa zira mungankhulupirirenso wakanika kugwira mtengo wa ndanda. Angakhale president ameneyo pa nyumba munthu akalepera ntchito timantani, pa business munthu akalepera ntchito timantani, pa charity munthu akalepera ntchito timantani. Achakwera atana achakwera, achakwera atana achakwera, atana achakwera. Chotero pa 16 September mwezi wa mawa tikavote mwanzeru. Tisavoterenso
abusa abodza iyayi abwera tikatike bodza lina tisamvere bodza laulo iyayi tisavotere achakwera mukavotere ine Dr. Dalitso Kabambe ngati president wa dziko la Malawi. Mukavotere ifa UTM UTM ngati president wa UTM, mukavotere ma MP ya UTM, mukavoterenso makansala a UTM. Ifa UTM mukativotera tidzapanga zinthu zinayi izi. Choyamba tidzachikonzanso chuma cha dziko lino la Malawi chikhale nchimake ngati kale. Ine dzina limene yakuwuzani lija ndine Dr. Dalitso Kabambe. Udokotala wa ine sikuti mwadwala litsipa ndikuchiritseni iyayi, kapena mwadwala malungo ndikuchiritseni ndipatseni la iyayi. Udokotala wa ine ngwaza chuma ndi chitukuko. Dziko chuma chake chikadwala chikasokonekera, udokotala wa ine umabwera pamene pacha ukonze chuma cha dziko chasokonekeracho chikhale chabwino, chikhale nchimake. Chotero ifa UTM tikalamboma ntchito yoyamba tidzagwire ife yokonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale nchimake. Tikachikonza chumacho khala nchimake ndiye kuti mitengo ya zinthu idzatsika. Fetereza mtengo wake udzatsika, sudzadutsa 50,000 kwacha iyayi. Mbewu mtengo wake udzatsika, sudzadutsa 30,000 kwacha mbewu ya 10 kg iyayi. Komanso sopo adzatsika kubwerera ngati kale, anthu tiyambirenso kusamba ndi kuchapa. Shuga adzatsika ngati kale, tiyambenso kumwa tii wa mkaka ngati kale. Bredi adzatsika mtengo, mafuta ophikira adzatsika mtengo ngati kale. Chotero ifa UTM tikalamboma ntchito yoyamba tikagwira ife ndikukonzanso chuma cha dziko lino chikhale nchimake ndi cholinga chakuti mitengo ya zinthu dziko lino itsike. Akhudze Nkuyabwe adanena kuti ine mu nthawi yapita Mutharika ine nali gavana wa Reserve Bank ya Malawi. Reserve Bank ntchito yake yayikulu kuonetsetsa kuti mitengo ya zinthu mdziko njokhazikika sikukwera. Ndiye ntchito imeneyi ndayigwirapo kale. Chotero ifa UTM tikalamboma ntchito yathu yoyamba yokonzanso chuma cha dziko lino kuti chikhale nchimake, mitengo ya zinthu ibwerere ngati kale. Komanso mu nthawi ya malemu a Bingwa Mutharika nali mkulu wa zachuma ndi chitukuko ku nduna wa zachuma, ndimayendetsa budget ya dziko lino la Malawi. Chotero monga tidagwirira ntchito imeneyi kale, choyamba tiyipange ifa UTM tikalamboma kukonzanso chuma cha dziko lino chimene achakwera chiononga, tichikonzenso chikhale nchimake kuti mitengo yonse ya zinthu dziko lino ikhale yokhazikika. Ndalama yathu yakwacha ibwererenso mphamvu ngati kale, ikhale yokhazikika, mitengo ya zinthu itsike. Chachiwiri ifa UTM tikalamboma tidzayambiranso Fetereza Subsidy Program tinkapanga mu nthawi ya malemu a Bingwa Mutharika. Monga ndakuwuzani nthawi imene ija ine nali budget director, ndimakasaka ndalama za boma ndikuyika mu ntchito za boma. Ntchito imodzi imene timayikamo ndalama inali ya Fetereza Subsidy. Chotero ifa UTM tikalamboma tidzayambiranso Fetereza Subsidy Program kuti Amalawi ambiri azidzalandira Fetereza ameneyu. Mafumu athu mukukumbukira mu nthawi imeneyi pamakhala Fetereza wa mafumu, nanunso mudzayamba kulandira Fetereza monga malandirira kale. Ndiye mbali nayi mtengo wa Fetereza watsika osadutsa 50,000 kwacha. Mbali nayi mtengo wa mbewu watsika osadutsa 30,000 kwacha. Mbali nayi tayamba Fetereza Subsidy Program. Mbali nayi tidzalimbikitsa ulimi wa ntiri
ntirira titayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ulimi wa ntirira ndicholinga konse tili ndi madzi kandi mtsinje kamadzi a mtundu wanji tidzapatsane ma solar pump ndi ma treadle pump tidzalimbikitse ulimi wa ntirira tizidzalima kawiri kapena katatu ndiye fetereza akatsika mtengo mbewu zikatsika mtengo komanso pali fetereza subsidy program talimbikitsa ulimi wa ntirira tidzaona kuti nkhokwe zilaliko mu nthawi ya malemu a bingu amutharika zabwereranso chotero tidzayamba kudya katatu mukavotere UTM tidzayambenso kudya katatu. chachiwiri pa UTM ifa UTM chachiwiri tikalowa mboma ndiye tidzaonetsetsa kukhazikitsa mafakitare a madera osiyanasiyana kuno ku Lilongwe malemu a Ngwazi mmene amakhazikitsa Lilongwe ngati capital city adakhazikitsa malo akanengo ndi cholinga chonena kuti malo amene aja kukhale mafakitare malo momayitanitsa zinthu kunja ifeyo tikhale ndi malo ngati kanengo kumene kuli mafakitare azipanga zinthu zonse timayitanitsa kunja koma lero chifukwa cha kuonongeka kwa ndalama yathu mafakitare onse aja anatsekatseka pangokhala mafakitare afoja okha mwina ndi kukosungira chimanga basi mafakitare ena onse adatsekatseka madera ngati Mchezi kumayenera kukhala anthu omagwira ntchito ku mafakitare kanengo koma lero mafakitare achakuliba anatseka anthu aku Mchezi akusowa pogwira akusowa ntchito ifa UTM tikalowa mboma chachiwiri tidzapanga ife ndikuyika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za mafakitare cholinga kanengo abwerere ngati kale kukhale makampani osiyanasiyana ena azipanga zovala ena azipanga mafuta ena azipanga masopo osiyanasiyana ena azipanga malotion osiyanasiyana ena azipanga ma electrical gadgets osiyanasiyana ngakhalenso kuumba galimoto kumene zimene ziyamba kale kumadazisiya mafakitare onse aja tabwerezenso abwerere m'malo mwake tikakonza chumachi ndi kuyika ndalama zambiri za mafakitare tidzatsegulanso mafakitare ambiri kumene kuja achinyamata inu konzekani a UTM tikalowa mboma titsegula mafakitare kuti inu mukagwireko ntchito kumeneko. Chachitatu ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za migodi. Inu mukudziwa dziko la South Africa linatukuka chifukwa lili ndi mgodi wa golide, dziko la Botswana linatukuka chifukwa lili ndi mgodi wa diamond, dziko la Saudi Arabia, Kuwait komanso Dubai anatukuka chifukwa lili ndi mafuta yowacha. Kuno Mulungu anatidalitsa pa nyanja ya Malawi pansi paja pali mafuta nkhani. Tikapita ku Malingunde kuti ndi graphite wabwino kwambiri, tikapita ku Kasiya tili ndi ruby wabwambiri, tikapita ku Kasungu tili ndi uranium wambiri, tikapita ku Bwanje tili ndi clinker wambiri, tili ndi miyala ya mtengo wapatali yambirimbiri ndi mafuta dziko lino. Ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 500 billion kwacha chaka ndi chaka ndi cholinga titsegule migodi 10 mu zaka 5 zoyambirira. Tikapanga zimenezo achinyamata inu mukapeza ntchito ku migodi imene itsegule dziko lino. Ndiye ena inu mupita ku mafakitare kukagwira ntchito, ena inu mupita kukagwira ntchito m'migodi, monsemo moyo wanu ukakhala osintha chifukwa mukamagwira ntchito muzikalandira masalale abwino kumeneko. Chotsiriza ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka ku konsolo iliyonse ya dziko lino. Pano makonsolo amalandira 3 billion kwacha, amalandira 5 billion kwacha, ndalama zochepa kwambiri. Koma ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 100
100 billion kwacha chaka ndi chaka ku konsolo iliyonse. Konsolo alilongeka ndalama zimenezo ikonze nkhani ya masukulu yanenedwa pano ija, ikonze nkhani ya chipatala yanenedwa pano ija. Uku misewu yake si yabwino, tidzakonze misewu yabwino. Komanso nkhani za madzi ni magetsi kuno ndovuta madzi, tidzakonze nkhani za madzi. Chotero ifa UTM tikalowa mboma tidzayika 100 billion kwacha chaka ndi chaka mu ntchito za makonsolo, tidzakonze masukulu ndi zipangizo zoyenera. Komanso onse ogwira ntchito mboma adzakhale ndi masalari abwino. Tidzakonze nkhani ya zipatala, tidzakonze nkhani ya misewu, tidzakonze nkhani ya magetsi, tidzakonze nkhani ya madzi. Chotero pa 16 September mukapotere ifa UTM, mukapotere ifa UTM. Tidzakonze chuma cha dziko lino chikhale mchimake, mitengo ya zinthu idzatsike. Mukapotere UTM, mtengo wa petereza udzatsike. Mukapotere UTM, mtengo wa mbewu udzatsike. Mukapotere UTM, tidzalimbikitse ulimi wa nthirira, tizidzalima kawiri kapena katatu. Nkhokwe zibwerere tiyambe kudya katatu. Mukapotere UTM, tidzatsegulenso mafakitale osiyanasiyana omapanga zinthu zimene tikuzichitanitsa kunja ulendo uno. Ino anyamata mukapeze ntchito mafakitale amenewa. Mukapotere UTM, tidzatsegule migodi 10 muzaka 5 zoyambirira. Anyamata mukapeze ntchito kumeneko. Mukapotere UTM, tidzayike 100 billion kwacha ku makonsolo osiyanasiyana. Tikonze misewu yathu, tikonze masukulu athu, tikonze za madzi, tikonze za magetsi, tikonze zipatala. Mukapotere UTM kuti dziko la Malawi tukuke lisinthe lipite patsogolo. Chotero ndikunyadileni chifukwa mwatidikirira, ndikuthokozeni munakhala mpaka nthawi zino. Ndione ndangati amene mukapotere UTM, takwezani manja. Mukapotere DK, mukapotere DK ndifa UTM. Zikomo, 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 zikomo. Mulungu akudalitseni, zikomo kwambiri, zikomo, zikomo, zikomo. Zikomo kwambiri DJ. Mundilole bwana President, mosatanthawi ndapemphe mayi nkudzula kuti atitsekere ndipemphero. Fika ndipamalo pano.